kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya. Ayo, ayo main bola Pagi cerah bersinar terang, ayam kecil keluar kandang. Bola air berkilau cantik, siap dimainkan dengan asik. Dorong kanan, dorong kiri, percik air ke sana sini. Lompat kecil tertawa riang, main bersama senang sekali. Ayam main bola air, cipak-cipak ke kiri kanan. Dorong cepat, dorong pelan, air muncrat kemana-mana. Ayam main bola air, basah semua tertawa. Main terus tak terasa, sampai matahari senja. Pluk, plak, ber, serunya tak mau berhenti. Ayam main bola air, cipak-cipak penuh suka. Bola air sahabat kita, mari bersama selamanya. Ayam main bola air, basah semua tertawa. Main terus tak terasa, sampai matahari senja. Ayam main bola air, cipak-cipak ke kiri kanan. Dorong cepat, dorong pelan, air muncrat kemana-mana. Ayam main bola air, basah semua tertawa. Main terus tak terasa, sampai matahari senja. Ayo kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya. Pagi-pagi di kebun binatang, semua hewan sudah bangun semua. Gajah angkat belalai toot-toot, jerapah melonggok tinggi sekali. Wow! Singa mengaum keras roar, tapi hari ini dia lagi happy. Burung flamingo berdiri satu kaki, ikut goyang kiri kanan, hore-hore. Ayo, ayo nyanyi bareng-bareng, hewan lucu di kebun binatang. Dari gajah sampai semut terkecil, semua ikut bernyanyi riang-riang. Kebun binatang jadi panggung besar, hewan-hewan nyanyi tanpa henti. Monyet loncat cabang ke cabang, main gitar pakai ekornya pling-pling. Beruang madu tepuk-tepuk tangan sambil makan madu manis sekali. Kanguru loncat bawa anaknya, bum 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 iramanya asik. Pinguin jalan goyang-goyang gemuk, ikut joget walau kakinya pendek. Ayo, ayo nyanyi bareng-bareng, hewan lucu di kebun binatang.
kebun binatang. Besok pagi kita ulangi lagi, nyanyi bareng sampai matahari tenggelam. Hari kebun binatang paling seru kalau semua hewan nyanyi bareng sama kamu. Ayo kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya. Bebek kuning bangun pagi, melihat awan di langit tinggi. Angin sejuk membelai sayap, rumput basah tampak berkilat. Tetes hujan mulai jatuh, satu dua menyentuh paruh. Bebek kecil menggeleng-geleng, air bening terasa dingin. Cipa-cipa hujan turun, bebek kuning ikut senang. Lompat-lompat di genangan, main air sepuas senang. Cipa-cipa bunyi hujan, jatuh di daun dan dahan. Bebek kecil tertawa riang, hatinya cerah bersinar terang. Air hujan mengalir pelan, membuat sungai kecil di tanah. Bebek kuning ikut berenang, sayap kecil berkepak riang. Daun teratai ikut bergoyang, tetes hujan berdendang sayang. Bebek kecil berputar-putar, seperti menari tanpa lelah. Cipa-cipa hujan turun, bebek kuning ikut senang. Lompat tinggi ciprakan air, hujan jadi teman bermain. Tak takut basah, tak takut dingin, hujan datang membawa bahagia. Langit kelabu bukan halangan untuk tertawa bersama alam. Cipa-cipa hujan turun, bebek kuning bersiul riang. Jumpa lintang di genangan, hari indah terkenang selamanya. Saat hujan mulai reda, pelangi muncul di sana. Bebek kuning melambaikan sayap. Terima kasih hujan indah. La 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 la. Ayo kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya. Semut kecil berjalan pelan, berbaris rapi sepanjang jalan. Bersama-sama tanpa keluhan, bekerja ringan penuh kesabaran. Subhanallah, indahnya ciptaannya. Semut kecil penuh hikmah, belajar rapi, belajar tertib. Allah ajari lewat makhluk kecil. Lihat semut saling membantu, bawa makanan tak pernah mengeluh.
Subhanallah, indahnya ciptaannya. Semut kecil, penuh hikmah. Belajar jujur, belajar amanah. Ikuti sunnah, hati jadi berkah. Semut kecil terus berjalan, mencari rezeki yang Allah tetapkan. Tak pernah takut, tak pernah malas, belajar ikhlas dalam setiap langkah. Walau kecil tapi kuat hati, taat aturan, selalu rapi. Kita pun harus seperti itu, rajin, sabar, dan bantu ibu. Masya Allah, baik tempah. Semut kecil penuh berkah, belajar disiplin setiap hari agar tumbuh anak yang hati-hati. Kalau hujan turun pelan, semut mencari tempat perlindungan, saling menjaga, saling perhatian. Itulah tanda kasih sayang Tuhan. Ayo teman, kita tiru mereka. Semut kecil tak pernah sombong, bekerja sama dan berbagi. Itulah akhlak yang Allah senangi. Subhanallah, indah ciptaanmu. Semut kecil penuh ilmu, berbaris rapi, selalu sepakat. Insya Allah hati kita jadi kuat. Jangan lupa subscribe ya. Oren kecil bangun pagi, mengengung riang penuh energi. Sambil loncat ia berkata, ayo hitung angka bersama. 1, loncat kecil lucu. 2, goyang ekor dulu. 3, kejar kupu-kupu. 4, tepuk tangan satu-satu. 5, senyum ceria. Oren kecil pandai semuanya. Di halaman sambil bermain, Oren kecil berlari seizin. Ia sambung hitungan lagi. Angka besar, ayo berani. Angka 6 ke perlahan. 7 putar badan pelan. 8 lompat ke kanan. 9 goyang kiri jalan. 10 hore semangat. Oren kecil makin hebat. 1 sampai 10, hitung sambil tersenyum penuh. Oren kecil pintar sekali, belajar jadi hal yang happy. Kecil lucu. 2, goyang ekor dulu. 3, kejar kupu-kupu. 4, tepuk tangan satu-satu. 5, senyum ceria. Oren kecil pandai semuanya. Hari gelap, bintang bersinar. Oren kecil tidur sebentar. Besok kita belajar lagi. Angka seru sampai bernyanyi. Loncat kecil lucu. 2, goyang ekor dulu. 3, kejar kupu-kupu. 4, tepuk tangan satu-satu. 5, senyum ceria. Oren kecil pandai semuanya. 1 sampai 10, hitung sambil tersenyum penuh. Oren kecil pintar sekali.
bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya. Pagi hari mentari datang, sapi ceria bangun riang. Jalan-jalan di padang hijau, momu suaranya merdu. Momu sapi ceria, ekor goyang ke kanan kiri. Momu teman semua, ayo kita bernyanyi lagi. Makan rumput enak sekali, minum susu beri energi. Lompat kecil bikin geli, sapi ceria hati berseri. Momu sapi ceria, berlari kecil penuh tawa. Momu teman semua, ayo main sampai senja. Di bawah langit biru terang, sapi menari melingkar-lingkar. Teman-teman ikut bergembira, hari cerah penuh cerita. Lihat kupu warna-warni, sapi kejar sambil bernyanyi. Tertawa riang tanpa henti, seru sekali tiap hari. Momu sapi ceria, ekor goyang ke kanan kiri. Momu teman semua, ayo kita bernyanyi lagi. Saat senja perlahan datang, sapi pulang hatinya tenang. Tidur manis di kandang damai, besok main lagi sampai ramai. Ayo kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya. Pagi hari mentari datang, sapi ceria bangun riang. Jalan-jalan di padang hijau, momu suaranya merdu. Momu sapi ceria, ekor goyang ke kanan kiri. Momu teman semua, ayo kita bernyanyi lagi. Makan rumput enak sekali, minum susu beri energi. Lompat kecil bikin geli, sapi ceria hati berseri. Momu sapi ceria, berlari kecil penuh tawa. Momu teman semua, ayo main sampai senja. Di bawah langit biru terang, sapi menari melingkar-lingkar. Teman-teman ikut bergembira, hari cerah penuh cerita. Lihat kupu warna-warni, sapi kejar sambil bernyanyi. Tertawa riang tanpa henti, seru sekali tiap hari. Momu sapi ceria, ekor goyang ke kanan kiri. Momu teman semua, ayo kita bernyanyi lagi. Saat senja perlahan datang, sapi pulang hatinya tenang. Tidur manis di kandang damai, besok main lagi sampai ramai. Ayo kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya.
kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya. Anak ayam berlari-lari di halaman pagi hari. Sayap kecil ikut berkibas, kukuruyuk terdengar jelas. Anak ayam lompat ke sana, kejar kupu penuh warna. Tertawa riang sambil bernyanyi, hari ini senang sekali. Lari-lari, lari-lari, anak ayam lucu sekali. Lari-lari, lari-lari, ayo ikut bermain lagi. Anak ayam berjalan pelan, mencari biji di rerumputan. Matanya bulat, kakinya kecil, gerak-geriknya bikin gemil. Angin datang berhembus lembut, daun-daun ikut menari. Anak ayam pun ikut melompat, bahagia di pagi hari. Lari-lari, lari-lari, anak ayam lucu sekali. Lari-lari, lari-lari, ayo ikut bermain lagi. Anak ayam lalu berhenti, induknya datang lagi. Dipanggil pulang makan bersama, kueku manis suaranya. Sore tiba, matahari turun, warna langit jadi merah. Anak ayam menguap kecil, waktunya pulang dan beristirahat. Lari-lari, lari-lari, hari ini bermain lagi. Lari-lari, lari-lari, besok kita senang kembali. Lari-lari, lari-lari, anak ayam lucu sekali. Lari-lari, lari-lari, ayo ikut bermain lagi. Ayo kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya. Cicak, hey, hey, hey. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Hei, seekor nyamuk. Hei, hei, hei. Ayo kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya.
Tumbuk ya, jangan pedas. Siap, Nak. Abang tukang bakso, mari-mari sini. Aku mau beli satu mangkok saja, yang banyak baksonya tanpa sambelnya. Pakai saus sedikit, pakai kecap manis. Jalan! Abang tukang bakso, cepatlah kemari. Sudah tak tahan lagi, perutku lapar sekali. Abang tukang bakso, enak yang banyak bakso. Cepat dong abang, aku sudah lapar nih. Bakso bulat-bulat, kuahnya panas-panas, wangi semerbak harum, bikin perut kenyang. Abang tukang bakso, terima kasih ya. Besok aku beli lagi 2 mangkok ya. Sisi! Ayo kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya. Si Loko datang dari kejauhan, rian pelunyiknya bunyi nyaring sekali. Asyik teman, ayo berlarian, kita naik bersama lagi. Papa, cucu, ayo cepat, roda berputar cepat banget. Cucu, gembira kita, Loko berjalan penuh tawa. La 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 la, la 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 la. Lihat sawah hijau membentang hangat, gunung tinggi tampak gagah. Burung kecil ikut terbang sambil nyanyi ha ha ha. Ha ha ha. Cucu, ayo cepat lewat jembatan tidak kuat. Cucu, ceria selalu, Loko melaju tut tut tut. La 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 la, la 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 la. Anak kecil lambaikan tangan hari, Loko sahabat semua. Bunyi roda berirama, tik tak tik di relnya. Cucu, ayo cepat lewat hutan dan lembah hebat. Cucu, tertawa riang, Loko gembira di siang terang. La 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 la, la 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 la. Tiup peluit nyaring bunyinya, tut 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 tut. Suara gembira, penumpang tersenyum ceria. Loko berjalan, hari sore Loko berhenti kakek. Semua pulang dengan hati berseri. Besok pagi kita bernyanyi bersama Loko lagi. Ayo kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya. Bebek kecil bangun pagi, kuek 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 suaranya. Jalan ke kolam sambil bernyanyi, cipak cipuk airnya. Mentari tersenyum hangat, burung pun ikut gembira. Bebek kecil menari-nari di bawah langit cerah. Kuek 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 riang gembira, air kolam berkilau indah.
Ayo kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya. Ayo naik kereta bersama masinis. Peluit berbunyi, tutut nyaring manis. Roda berputar cepat di rel besi. Semua bernyanyi penuh hati. Cu-cu-cu, ayo melaju lewat sawah, gunung dan lembah hijau. Masinis tersenyum lambaikan tangan. Kita pun gembira sepanjang jalan. Lihat awan putih di langit biru. Burung terbang sambut langkahmu. Kereta berlari penuh semangat. Masinis sigap tangannya cepat. Cu-cu-cu, ayo bernyanyi. Irama roda berdenting-denting. Anak tertawa melambaikan tangan. Selamat jalan suara riang. Bututut dengar peluitnya, tanda berangkat hati bahagia. Lihat kota makin menjauh, kereta tetap melaju. Cu-cu-cu, ayo melaju bersama masinis yang selalu tersenyum. Sampai tujuan semua senang. Naik kereta itu menyenangkan. Cu-cu-cu, ayo bernyanyi. Irama roda berdenting-denting. Anak tertawa melambaikan tangan. Selamat jalan suara riang. Cu-cu-cu, ayo melaju lewat sawah, gunung dan lembah hijau. Masinis tersenyum lambaikan tangan. Kita pun gembira sepanjang jalan. Cu-cu-cu, ayo bernyanyi. Irama roda berdenting-denting. Anak tertawa melambaikan tangan. Selamat jalan suara riang. Selamat jalan suara riang. Tap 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 sepatu kuda berbunyi di jalan desa. Lihat debu berterbangan, kuda lari gembira. Hei, kudaku manis sekali, jalan cepat penuh semangat. Tap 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 iramanya, teman semua ikut tertawa. Topi Pak Kusir bergoyang, sambil siul ikut senang. Angin pagi terasa sejuk, burung pun ikut terbang. Hei, kudaku gagah berani, berlari sambil bernyanyi. Tap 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 langkahnya rapi, hatiku ikut menari. Lewat jembatan turun lembah, rumput hijau sejauh mata. Anak kecil
Yuk kita keliling lagi bersama lagu gembira ini. Ayo kita bernyanyi dulu. Dan jangan lupa berlangganan ya. Bebek kecil bangun pagi, kuek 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 suaranya. Jalan ke kolam sambil bernyanyi, cipak cipuk airnya. Mentari tersenyum hangat, burung pun ikut gembira. Bebek kecil menari-nari di bawah langit cerah. Kuek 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 riang gembira, air kolam berkilau indah. Bebek kecil tepuk sayapnya, selamat pagi dunia. Datang mama bawa roti, bebek kecil berlari-lari, berebut makan sambil tertawa. Kuek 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 ramai sekali. Setelah kenyang lalu berenang, air kolam bergelombang. Bebek kecil pun bernyanyi, hari ini sungguh senang. Kuek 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 riang gembira, air kolam berkilau indah. Bebek kecil tepuk sayapnya, selamat pagi dunia. Kuek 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 riang gembira, air kolam berkilau indah. Bebek kecil tepuk sayapnya, selamat pagi dunia. Cipuk air sambil bernyanyi. Di sebuah hutan hijau yang lebat jauh di lembah yang dikelilingi pegunungan berkabut, hiduplah seekor burung kecil bernama Pipi. Bulunya kuning cerah seperti bunga matahari, dengan sedikit bintik oranye di sayapnya, dan matanya bulat, selalu berkilau penuh rasa ingin tahu. Pipi suka terbang rendah di antara dahan-dahan pohon, menyanyi dengan suara merdu yang membuat bunga-bunga di hutan seolah ikut menari. Setiap malam, ia mendengarkan cerita angin yang berbisik tentang dunia di luar hutan, gunung yang menjulang, laut yang berkilau, dan kota-kota penuh cahaya.
Suatu malam, saat langit bertabur bintang, Pipi bertengger di dahan pohon ek tua kesayangannya. Ia memandang langit yang berkilau, membayangkan petualangan di tempat-tempat jauh yang diceritakan angin. Tiba-tiba, sebuah kilatan terang meluncur di langit. "Bintang jatuh!" seru Pipi. Sayapnya bergetar karena kagum. Bintang itu meluncur cepat, meninggalkan jejak cahaya keemasan yang berkilau seperti sungai di langit, dan mendarat di suatu tempat di dalam hutan. Suatu malam, saat langit bertabur bintang, Pipi bertengger di dahan pohon ek tua kesayangannya. Ia memandang langit yang berkilau, membayangkan petualangan di tempat-tempat jauh yang diceritakan angin. Tiba-tiba, sebuah kilatan terang meluncur di langit. "Bintang jatuh!" seru Pipi. Sayapnya bergetar karena kagum. Bintang itu meluncur cepat, meninggalkan jejak cahaya keemasan yang berkilau seperti sungai di langit, dan mendarat di suatu tempat di dalam hutan. Pipi tak bisa menahan rasa penasarannya. "Aku harus menemukan bintang itu," katanya dengan penuh semangat. Tapi sebelum ia terbang, seekor tupai tua bernama Tiko yang tinggal di lubang pohon ek mengintip keluar. "Pipi, hutan di malam hari penuh bahaya," kata Tiko dengan nada khawatir. "Ada burung hantu yang lapar dan semak berduri yang bisa melukaimu." Pipi tersenyum kecil. "Aku akan berhati-hati, Tiko. Aku merasa bintang itu memanggilku." Dengan sayap kecilnya yang lincah, Pipi melesat ke dalam kegelapan hutan, mengikuti arah cahaya yang kini mulai meredup. Perjalanan Pipi tidak mudah. Angin malam bertiup kencang, membuatnya harus berjuang menjaga keseimbangan. Di tengah hutan, ia tersangkut di semak berduri. "Aduh!" erang Pipi saat duri kecil menggores sayapnya. Tapi, tepat saat ia mulai merasa takut, seekor kelinci kecil bernama Lala muncul dari balik semak. "Pipi, apa yang kamu lakukan di sini?" tanya Lala, telinganya yang panjang bergerak-gerak cemas. "Aku mencari bintang jatuh," jawab Pipi. "Aku yakin itu sesuatu yang istimewa." Lala menggelengkan kepala. "Malam ini terlalu gelap dan menakutkan. Aku selalu takut tidur karena bayangan hutan." Tapi melihat semangat Pipi, Lala akhirnya berkata, "Baiklah, aku akan ikut, tapi kita harus cepat." Bersama-sama, Pipi dan Lala melanjutkan perjalanan. Mereka melompati sungai kecil yang airnya berkilau di bawah cahaya bulan, dan menghindari sarang burung hantu yang mengintai. Akhirnya, setelah melewati rimbunan semak, mereka sampai di sebuah lapangan kecil di tengah hutan. Di tengah lapangan, ada sebuah batu kecil berbentuk oval, seukuran telur, yang bersinar lembut seperti bara api keemasan. Itulah bintang jatuh itu. Pipi mendekat dengan hati-hati, sayapnya sedikit gemetar. "Halo bintang," sapa Pipi ragu-ragu. "Apa kamu baik-baik saja?" Tiba-tiba, batu itu bergetar dan mengeluarkan suara lembut seperti lonceng kecil. "Aku bukan hanya bintang," katanya. "Aku adalah bintang harapan. Aku jatuh ke bumi untuk mengabulkan satu keinginan bagi yang menemukanku." Pipi dan Lala saling pandang, mata mereka membelalak. "Keinginan? Benarkah?" seru Pipi. Ia mulai berpikir keras. Pipi selalu bermimpi terbang ke dunia luar, melihat gunung dan laut yang diceritakan angin. Tapi ia teringat kata-kata Lala tentang rasa takut di malam hari, dan juga teman-temannya di hutan.
tupai yang takut layangan, landak yang bersembunyi di sarang, dan burung-burung kecil yang tak berani bernyanyi saat gelap. "Lala, apa yang kamu inginkan?" tanya Pipi. Lala menggosok telinganya malu-malu. "Aku ingin malam tidak lagi menakutkan. Aku ingin bisa tidur tanpa mimpi buruk." Pipi mengangguk, hatinya hangat. "Bintang harapan," katanya dengan suara mantap. "Aku ingin malam di hutan ini tidak lagi menakutkan. Bisakah kau membuat langit hutan ini selalu penuh cahaya lembut, agar semua temanku bisa tidur nyenyak dan merasa aman?" Bintang harapan berkedip pelan. Cahayanya kini lembut seperti pelukan. "Keinginanmu menunjukkan hati yang besar, burung kecil," katanya. "Akan kukabulkan." Seketika, cahaya kemasan menyebar dari batu kecil itu, naik ke langit seperti ribuan kunang-kunang kecil. Cahaya itu menyebar, membentuk selimut berkilau di langit. Langit di atas hutan kini dipenuhi bintang-bintang kecil yang bersinar lembut, menciptakan malam yang hangat, damai, dan penuh keajaiban. Pipi dan Lala memandang langit dengan takjub. "Lihat, Lala," seru Pipi. "Malam ini seperti siang, tapi lebih lembut." Lala melompat kecil, telinganya bergoyang-goyang. "Aku tidak takut lagi." "Terima kasih, Pipi." Tapi petualangan belum selesai. Saat mereka kembali ke pohon ek tua, mereka melihat hewan-hewan hutan berkumpul di lapangan. Ada tikus si tupai, landak kecil bernama Duri, dan bahkan burung hantu tua yang biasanya menakutkan, kini memandang langit dengan mata lembut. "Pipi, apa yang terjadi?" tanya Tiko. "Malam ini begitu indah." Pipi menceritakan tentang bintang harapan dan keinginannya. Hewan-hewan hutan mendengarkan dengan penuh kagum. Burung hantu yang bernama Holo berkata hati, "Aku selalu membuat kalian takut karena aku sendiri tak suka. Tapi sekarang, aku ingin jadi teman." Pipi tersenyum lebar. "Bintang harapan ini untuk kita semua," katanya. Untuk merayakan malam yang baru, Pipi mengajak semua hewan bernyanyi bersama. Suara kicauan Pipi, lompatan Lala, dan bahkan dengung lembut Holo bergabung dalam harmoni yang indah, mengisi hutan dengan kebahagiaan. Sejak malam itu, hutan menjadi tempat yang penuh kedamaian. Pipi tetap menyanyi setiap malam di dahan pohon eknya, ditemani Lala yang kini tidur nyenyak tanpa takut. Hewan-hewan hutan, termasuk Holo, sering berkumpul untuk mendengar cerita Pipi tentang bintang harapan. Dan setiap kali langit berkilau, Pipi merasa hatinya ikut bersinar, tahu bahwa keinginan terindah adalah yang membawa kebaikan untuk semua. Kiko, lihat airnya berkilau sekali. Ya, Boni, alam selalu punya keajaiban. Aduh, geli sekali. Tapi aku harus dapat buah bintang itu.
Di sebuah desa kecil yang dikelilingi bukit-bukit hijau, hiduplah seekor domba kecil bernama Boni. Boni bukan domba biasa, bulunya putih mengembang seperti awan, matanya besar dan berkilau seperti kelereng, dan dia selalu penasaran dengan dunia di luar padang rumputnya. Suatu pagi, saat matahari baru terbit, Boni menatap ke arah hutan misterius di ujung lembah. Dia mendengar cerita tentang lembah ajaib, tempat yang penuh keajaiban, tapi tak ada domba yang pernah kembali setelah pergi ke sana. "Boni, jangan lamun," seru Bunda Domba ibunya. "Kamu harus membantu menggembalakan adik-adikmu." "Tapi Bunda, aku ingin tahu apa yang ada di lembah ajaib," jawab Boni dengan mata berbinar. "Itu tempat berbahaya, Boni. Tetaplah di sini aman bersama kami," kata Bunda dengan lembut. Namun rasa ingin tahu Boni terlalu besar. Malam itu, saat semua domba tertidur, Boni mengendap-endap keluar dari kandang, membawa hanya sebuah tas kain kecil berisi roti dan sebotol susu. Boni berjalan menyusuri jalan setapak yang berliku menuju hutan. Di tepi sungai kecil, dia bertemu kura-kura Kiko. Ya Boni, alam selalu punya keajaiban. Boni berjalan menyusuri jalan setapak yang berliku menuju hutan. Di tepi sungai kecil, dia bertemu kura-kura Kiko, seekor kura-kura tua dengan tempurung coklat berkilau dan mata bijak. Kiko sedang mengunyah daun selada dengan santai. "Hai domba kecil, kemana tujuanmu?" tanya Kiko dengan suara pelan. "Aku mau ke lembah ajaib," jawab Boni antusias. Kiko menggelengkan kepala. "Itu tempat penuh bahaya, tapi juga penuh keajaiban. Jika kamu berani, aku akan menunjukkan jalan pintas, tapi kamu harus janji untuk berhati-hati." Boni mengangguk penuh semangat. Kiko pun menunjukkan sebuah jembatan kayu tua yang tersembunyi di balik semak-semak. "Ikuti jembatan ini, tapi hati-hati dengan kabut di hutan. Jangan tersesat," pesan Kiko. Boni menyeberangi jembatan dan memasuki hutan. Tiba-tiba, kabut tebal menyelimuti sekelilingnya. Pohon-pohon tampak seperti bayangan raksasa, dan suara aneh seperti bisikan terdengar di kejauhan. Boni mulai takut, tapi dia mengingat pesan Kiko untuk tetap berani. Di tengah kabut, dia melihat cahaya kecil berkelap-kelip. Itu adalah seekor kunang-kunang bernama Nila. "Jangan takut, domba kecil," kata Nila dengan suara nyaring. "Aku akan menuntunmu keluar dari kabut ini. Ikuti cahayaku." Boni mengikuti Nila yang terbang pelan di depannya. Cahaya kunang-kunang itu seperti lentera kecil menerangi jalan setapak yang sempit. Akhirnya, kabut mulai menipis, dan mereka tiba di tepi lembah ajaib. Lembah ajaib ternyata lebih indah dari yang Boni bayangkan. Padang rumputnya dipenuhi bunga-bunga raksasa dengan kelopak berwarna pelangi. Di tengah lembah, ada sebuah pohon besar dengan buah-buah bercahaya seperti bintang. Namun, saat Boni mendekati pohon itu, bunga raksasa di dekatnya tiba-tiba bergerak. Bunga itu adalah bunga penjaga yang bisa berbicara. "Siapa yang berani memasuki lembah ajaib?" tanya bunga penjaga dengan suara menggelegar. Aku Boni, domba kecil. Aku hanya ingin melihat keajaiban lembah ini," jawab Boni sambil gemetar. Bunga penjaga tertawa. "Kamu berani, tapi kamu harus melewati ujian. Temukan buah bintang di pohon itu, tapi hati-hati dengan ranting nakal yang suka menggoda." Aduh, geli sekali. Tapi aku harus dapat buah bintang itu. Boni mendaki pohon besar untuk mengambil buah bintang. Namun ranting-ranting pohon itu hidup dan nakal. Mereka menggelitik Boni, mencoba membuatnya jatuh. "Hihihi, domba kecil, kamu tidak akan bisa mengambil buah kami," kata ranting-ranting itu sambil tertawa. Boni hampir menyerah, tapi dia teringat kata-kata Kiko tentang keberanian. Dengan hati-hati, dia berbicara pada ranting-ranting itu. "Kalau kalian berhenti menggelitik, aku akan membagikan rotiku dengan kalian." Ranting-ranting itu terkejut. Mereka tidak pernah ditawari makanan sebelumnya. Akhirnya,
Mereka setuju dan membantu Bonnie mengambil buah bintang. Dengan buah bintang di tangan, Bonnie kembali ke bunga penjaga. Bunga itu tersenyum lebar. "Kamu lulus ujian, Bonnie. Kamu tidak hanya berani, tapi juga pintar dan baik hati." Sebagai hadiah, lembah ajaib mengadakan pesta untuk Bonnie. Kiko, Nila, dan bahkan ranting-ranting nakal ikut merayakan. Mereka menari di bawah pohon besar, makan buah-buahan ajaib, dan bernyanyi bersama. Bonnie merasa bahagia. Dia belajar bahwa keberanian dan kebaikan bisa membawanya melewati segala rintangan. Saat malam tiba, Nila menuntun Bonnie kembali ke desanya. Dia pulang dengan hati penuh cerita dan sebuah buah bintang sebagai kenang-kenangan. Dengan buah bintang di tangan, Bonnie kembali ke bunga penjaga. Bunga itu tersenyum lebar. "Kamu lulus ujian, Bonnie. Kamu tidak hanya berani, tapi juga pintar dan baik hati." Sebagai hadiah, lembah ajaib mengadakan pesta untuk Bonnie. Kiko, Nila, dan bahkan ranting-ranting nakal ikut merayakan. Mereka menari di bawah pohon besar, makan buah-buahan ajaib, dan bernyanyi bersama. Bonnie merasa bahagia. Dia belajar bahwa keberanian dan kebaikan bisa membawanya melewati segala rintangan. Saat malam tiba, Nila menuntun Bonnie kembali ke desanya. Dia pulang dengan hati penuh cerita dan sebuah buah bintang sebagai kenang-kenangan. Bonnie tiba di desa saat fajar menyingsing. Bunda domba sudah menunggu dengan cemas. "Bonnie, kamu kemana saja?" tanya Bunda sambil memeluknya. Bonnie menceritakan petualangannya, menunjukkan buah bintang yang bersinar lembut. Bunda tersenyum bangga. "Kamu domba kecil yang berani," katanya. Bonnie tahu dia tidak akan pernah melupakan petualangannya. Dan setiap malam, saat melihat bintang-bintang, dia teringat pada lembah ajaib dan teman-temannya. Dia berjanji akan kembali suatu hari nanti, tapi kali ini bersama adik-adiknya, untuk berbagi keajaiban. Beberapa hari setelah kembali, Bonnie mengumpulkan adik-adiknya dan domba-domba kecil lain di padang rumput. Di bawah pohon ek besar, dia menceritakan petualangannya di lembah ajaib. Mata anak-anak domba berbinar mendengar tentang Kiko yang bijak, Nila yang bercahaya, dan bunga penjaga yang raksasa. Bonnie menunjukkan buah bintang yang masih bersinar lembut dan membagikan potongan kecil roti ajaib yang diberikan oleh ranting-ranting nakal sebagai tanda persahabatan. Tiba-tiba, angin membawa selai daun bercahaya dari arah hutan. Daun itu mendarat di dekat Bonnie, dan di permukaannya tertulis pesan samar, "Kembali kapan saja, teman kecil." Bonnie tersenyum, tahu bahwa lembah ajaib belum selesai berbagi rahasianya. Dia memandang adik-adiknya dan berkata, "Suatu hari, kita akan pergi bersama." Bonnie menemukan gua pelangi, sebuah gua dengan dinding berkilau, seperti permata berwarna-warni. Di dalamnya, dia melihat kristal cahaya yang bersinar di atas pedestal batu. Namun, saat dia mendekat, bayangan hitam berbentuk domba muncul dari dinding gua, meniru setiap gerakannya. "Siapa kamu?" tanya Bonnie. Suaranya gemetar. "Aku adalah ketakutanmu," jawab bayangan itu. "Kamu tidak cukup berani untuk mengambil kristal ini." Bonnie mengingat semua petualangannya dan berkata, "Aku sudah menghadapi kabut, ranting nakal, dan bunga raksasa. Aku tidak takut padamu." Dengan penuh keberanian, dia melangkah maju, dan bayangan itu menghilang seperti asap. Bonnie mengambil kristal cahaya yang bersinar lebih terang di tangannya. Bonnie kembali ke batu bercahaya di bukit, membawa kristal cahaya dan buah bintang. Saat dia meletakkan keduanya di batu, cahaya terang menyala, membentuk gerbang ajaib. Dari gerbang itu, muncul siluet Kiko, Nila, bunga penjaga, dan Hobi yang tersenyum bangga. "Kamu telah membuktikan dirimu, Bonnie," kata suara lembut dari gerbang. "Kamu sekarang adalah penjaga keajaiban, yang akan melindungi lembah ajaib dan menyebarkan keajaibannya." Bonnie pulang ke desa dengan hati penuh kebanggaan. Dia tahu petualangannya baru saja dimulai, dan bersama adik-adiknya, dia akan menjaga rahasia lembah ajaib untuk generasi mendatang.